o ya ka tsupamehla ya Basotho. Kgwedi e bitswang Mphalane ya Diphalana tsa Leshoma e le kgwedi ya boraro ya ho qetela nakong ya selemo. Kgwedi e lo bang dikgwedi tsane tsa mariha moo naha e tlang ho beleta teng, yona e sentse e ya bofela. Selemo ke dipakeng tsa 25 le 26 ho ya ka tsupamehla ya Basotho. Mosotho motla ke ba ka dikgomo ho wena ka jeno e le ha re kena ka hare ho lenaneo la re ntsha lephola. Lenaneo lo fang ditaba tsa morao tsa hole le haufi, boemo ba lehodimo mmoho le bohashana ka nako nngwe taba re na le ho itshetsetha e le nngwe hore e be e fele. Bafuputsi ba ditaba tsa ka jeno ke ba lehakwe la ditaba le hlophiseditswe kgaso ke lona lehakwe la ditaba la mo Afrika o le behelwa moyeng ke Mokwena Motona. Lebitso la ka ke Diteboho Hlakane. Ha mohlomphehi o hlophise moholo e le Mmesa Mohlwane ya sa fanyeng ke tshwene kgolo o ntse a bitsa ditshepe ka bobedi ka boraro e se re ka bosupa tsa tshwana tsa robana melala. Ha re ke re qhale tlarara fela re utlwe rona ebe ka jeno kgetsi ya rona e phuthetse dife mo mamedi. Re tlatla re qota mona le moetelli wa kanana ya Basotho, Monghadi Teboho Mojapela. Re tla ke re tlotla re bone o phatlaladitse tokomane ya Afrika Borwa e supang hore ke Mosotho ya fuweng tumello naheng eo, ha se mojaki. Ditaba tsena ke tsa labone la beke ena e leng maobane. A re ke re tlotla le ntate JP, re ke re tlo utlwa e hlaloseha jwang o Afrika Borwa mo jwang. Re tla re tlotla le yena ebe ka nkane ho hora ya botshelela re bone polelo ya Basotho Development Front ya labone la beke ena e tshwarang ka sehlethelahadi sa mathe setho sa yona seo e sa se hlalosang fela ho thwe setho sena sa party ena se tshosa Basotho ka lefu. Basotho bao ha ba bua ka moetelli pele wa polasi Bothata Mahlala. Tla ke re tlo utlwa ditaba tseo ka nkane ho hora ya bo tshelela. Re tla simolla le ntate Teboho Mojapela. Mosotho motle me ke dumela hore o sapantse maboneng aka a makgubedu, maboneng aka a maputswa. Re a fumana ya mono maqhubung a FM robong fela ne tharo, robedi robong fela ne supa, robong ha o le thokgutlo supa le robong tharo fela ne tshelela. Au ke maqhubu a FM frequency modulation online on mobile, Mo Africa FM online radio link le Mo Africa FM online radio app, audio streaming, audio bouquet streaming live, radio box, radio garden re a fumaneha le ka MRTV. Mosotho motle le hona ka mo ke a fumaneha ke a bona ka mohelo moledi o mabetse putsalatso a le ka Mohale's-Hoek Maputsinga Hlakane Ditempe o mabetse putsalatso a le Kapa Moshana eso ntate Polomane o mabetse putsalatso a le ka Matsoku. Mosotho motle Mary B ena o mabetse putsalatso a le ka mona ka Hathetsane Rantsane le Khotla o re ke mabetse putsalatso ke le Maputse e mong hape ke mang ke Mafolo o Mofolo Manaha mabetse putsalatso a le ka mona ka Peter Marisabonkete le ena o mabetse putsalatso ao Mosotho motle dikeledi wa Mafokeng Nai ena o ka kwala bata e mong hape ke Sam Joseph Sini Montsho o ke Montshe o mabetse putsalatso a le ka Futhonga e mong hape ke Mohlomi Mahloni o mabetse putsalatso ha bolele na o hokae rapela ntlaitlaia o re hela ke na le wena Hoseng Mokwena Thamae Zama le ena o tenga Nthoba ke Nthoma mang ao banna ba mo raka di a rakana o sentjena batho ba batla o bitswa le na le holo la ditaba. Manthati Puchulia o re mabetse putsalatso a le ka Sosolbeka e mong hape ke Mamahau Mwalusi mabetse putsalatso a le ka Qotinga Sebapala. Ai
he banna phutselatso utlwa ke roka sotholela mosotho motle ke mathe ke lebe mose ke khutlela bo Afrika Borwa Jackson na moremo ao ba moraka banna e mong hape ke mang ere ke bone tawana o re ke phamisa letsola ka ke le ka bona ka le maseru madume ntate ke mametse phutselatso nna ke le motse mogolo maseru malome ntai o ka semphetenyane ke maseru jwale e mong hape ke mang ere ke bone Mathandi Ndaba o mametse phutselatso a le mafteng Noli Agesa yena o ka mana ka coaching Mundi Adi ena o ka uthi masitise e mong hape ke mang ke Thami PF ena o ka bona ka khubetswana ke khutile ka qothi jwale ke khubetswana e mong hape ke nna Tsiame Tawana o mametse phutselatso a le ka maseru waste wa hlella Katleho J Garden no mametse phutselatso a le motse moholo ba seru le ba bang ngata mo mabedi re ke tlo kutlo rena ebe ntate Teboho Mojapela o sa ikagetse ka ro batho le yena o sa ikagetse ka ro batho le yena hoba wa bona hore ho be haholo Basotho ba batla utlwa rena re phutetse di fika jeno re ke nke ntho go tshwane fela ha ke betua re wela gabo Sale mo Africa FM o budise go ya hao metsotso e leshome le metso e robedi pele ho hora ya botshelela o mabetse phutselatso mo Africa FM re buisana le moetelle pele wa SR kanana ya Basotho Monghadi Teboho Mojapela re tla ke re tlo tota ka ditaba tsa haetsa ba Afrika Borwa mo ga Ntate Mojapela re ntse re re ke moahi ke moahi re ntse re re ke mo Afrika Borwa ba bang a se mo Afrika Borwa ra tla re utlwa ditaba tseo bjale ka nna ena bo Ntate Matshisetsa ba re ba nang le Jakopedi ba phatlalatswe e le hore Basotho ba tle ba tsebe re kgethong tsane tse tlang hore na ntho di tshajwang ke tla ke tlo utlwa tsho ya hae ditabeng tseno Ntate Mojapela ke o amogela phutselatso le wena o sendate Lare sakane le mo ameli wa Afrika mo au re thaba haholo ntate ha re na le wena ke be ke ana ha re qota le be ke na re phethela be ke le wena jwale ntate ha re ke re thetse taba ke ena ntate Mojapela a ko re bolelle mohlomphehi hore na hantle o ka Afrika Borwa ka mono jwang ya le bona ntate mme le bona nga bophelo ngwane sa go kopantse mo se mona na ya ntate sakane ntumelle ke le boebo ka medi ba phutselatso ngwana mme wena le basebetsi mo mogati se ke go ile madume mo mamedi wala pahala ngwaneso le bitsona le khotla kana na Basotho SR ndate ke be Mosotho le tseding le letsa ba Basotho hangata ba ja dintho tse sana pahala le ba hlume e ka ihledi na ba etso ngwaneso ne ke taba e ntle ena yo ndate wa le mphanyana hore ke hlalsa hanyane ngwana o be ba je ho jwalo ndate zo se le ya le boa ka 2007 ngwaneso ile ka boya le motho o thweng mme mapadi mo dula ka mme mapadi na ha ena le mathata ke tentse pedi le metso e supileng ndate mme ranga qeto ta go reka di-side data le di-brand ngwana le baka ne le hore ka le baka la bana ge Basotho ibile re na le dikgwebo Lesotho ge hle re dule gona mafelo ya ba ke go mapadi ka go Basotho ke batho ba tshwanang le dikgomo kana go engwe bogolo kgomo tsa go ka beya mokwallo mo kapo ropo kapo anything e nyenyane ka e tsang ha e tlo gona le tlhokomela go ntho e nyenyane a dula ka sakeng ka mo ke batho sa mokwallo so ka ga ke bona hore go no iketswa bogata maphelong a bona ha go le go ditsi ka tshegetso a tetela ke re nna re ke tla ka le di-brand mo lwana ga ba tsa o tsona go file masego e tla be le sa ka ba go wa nkutlwa ngwana nna ke ya ndate mme ga nka that was actually referred to as a strategic move or re tloe mona mo masola e tsa mbo rata ha rata ke o letsa nnete fela ndate a ke tshepa gore ke ba buisa mang kapa mang go ba nnete ke nnete ya tlhaga kana bongwe wena molwana ka o dira tsala gore ga ka tlhonka ka ke go letsa tsana ke tswe fela se ke bona masola ka dithunya tse go ka mo ka inyane ga tsena ke ne ba ka ke na ma security ba gamme ma security ba bentse ntse go hloko ba butse ka nkane o tsena ntho mo ne o tshengeng wa warrant of arrest kapo ntho taelo ya o tshwarwa se ke ta dile nda taelo ya o tshwarwa search warrant
ba ke a bona gore a Lesotho ke hatadi mme ka nka qeta record e re ke tloena ena mo o tla ke re ha o phomotse o go phomole ngwaneso o tsoe o ke ntho tsa hao ke le nna ga ba itse gore be petelo ya letsatsi motho o dula Afrika Borwa nta ke le gore re tadile ha from 2008 and 2010 ile ha nna ba data go happen na ka 2010 to where we are today so sa go hloka gore mama ba ditana go etela gore re le ra tlhoale so to ba re bona tsamaiso ya dipolotiki tsa teng e sentle nnete sa le ngwana mme o bona dintho tse re di bona le ka jeno wena molwana wa mo batho ba tla re tla re le thusa le ditšhaba tsa Basotho ga le ka la re kgetha gathi batho ba re tsetswa mo ya molwana wa ka ntho tse di etsa le batho ba Basotho ba utlwile botlhoko le ba lwantshana e le batho ba lapile ba soteile e le ntho tse tsela pele le ka jeno ke lona le baka le go ngwana nda tele le be itse kwa ngwanetso mme taba eo e bolela tsela gore e ne se mo ga go le sephiri la go le re batla go ke re wena taba ya gore a re na ditogobane le memapane fela ka dino le ha se gore ke kgetho ya rona gobane ga o le ka mona wena ngwaneso o se mo actually o le mo ai fela o sena ditogobane wa sokola gobane ntho tse ngata di tlo hloka gore o bona le ditogobane tsa Afrika Borwa gore o phele jalo ka mo Afrika Borwa empa ile le tlhaolona fela ka dino lena ga o tla taba tsena tsa mohlompe matšhesetsa motho o tla o ntso ikapa o ithuela o isokola bane Basotho tle ba sotleya go jetse ngwaneso ka mona ka Afrika Borwa mme le gona re ntse re le ka go le jwalo go jetse ngwana nta ke na dikgwebo ka mona ka Afrika Borwa nta tse tlhakane o tlo bona go Basotho ba ane ba ke bang ka Lesotho ba se ka mona ba sena le ditogobane most of them bogolo ba bona ngwana nta e leng gore ke nna ntho nka nnete fa tsa Basotho gore Basotho ba sotleile Lesotho le Afrika Borwa ba sotleile ntate e le gore ke itse ka mona fela o tla fodisa tlhogo ga se le gore South Africa ka po Afrika Borwa ke na e ka gareng e hantle empa ya o ba ba tsang Lesotho it is far better than me fa le ngwana se le bona Khalek we aleditse hantle jale o Afrika Borwa ka ditokomane tsa mosebetsi kapa o na le di-ID tsa ka moo hantle o phela ka ditokomane tsa mofuta o feng ka Afrika Borwa ka mo ntate Mojapele Mosotho tla me a tswetsa ke na ngwana mme ha o batla go reka eng ka po eng ha o botse pasa le mangolo a gago mme di go ga o batla go reka site ba o batla fela pasa so jana na ID of late ba tsana di ID le so ha o na ntse mo ba batla yona wena molwana ka le gona jwale ke nana ke sa tswa ka di site recently ka mona a ba tso batla letho fela ha o tla na o thola residential permit fela ke bona ka ke taba tsa ba se di ka mona ka fela gora gobane gona le tšotšo e bona la nyima tsa le teng ka mona na re Mojapele banna we banna tšhophoa ntate JP bana re ntse re tlotla ka ho ba Afrika Borwa ha hae o ka Afrika Borwa ka eng ha se mojaki ke Mosotho ya ileng ho aphodisa hlooho fela ka nqa eo ke ha o hlalositse hore na e tlile jwang taba eo anke ke molate hape Mosotho motle ke tle ke bona ke wa khutla ntate Mojapele ntate Mojapele kwena yo khutla ntate o ile a chopo hanyenyane fela mona ne ke re tsamaya le mo ka mo moholo la le na o laya le letho o ntela ona mona bo ntso mametse teng mona ha re ye he ya mana ke ne ke re ha o se le bo kutsenya ba taba tsena ngwana mme ke re Basotho ba batla ba ha ho lo ka nnete wa Afrika Borwa ba tla lo bona na le tšhelete ka fa ha o se prepared ka o sa ke batla la botso jwang ba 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 tlo bona ka tsotso empa ha o di batla ka potlolo ka le na ba itse a ka ba go tsara hlo ngwana a le Mosotho ke batla o go le ndaki ba itse go ba ke so fela ke re ke sebedisa ka nke work permit ngwana mme le yona o ka etsa ka la maganga mo go potlamelo ba tlo ba tsitswa so ya ba dira ba so tla ba nne ka mo di mo sorry ya plus who is 2.5 years old aba bona o ke pero la ke na boka mba a pitso na ka July go ke tlonga bo bo ba
il est expert, il est capable de la tirer. Nous, pas d'une fois, il c'est nous, c'est des experts. Qui va vous, à surtout, pas m'en mettre dans la piscine. C'est un gars, à surtout, on va Afrique, on va faire tout. Si, pas comme ça, on a, il va tout bas, à la chose, on va avoir phrase tout le temps, on commence à dire, il est, à sa l'Afrique, là, il est, là, là, dans le temps. Afrique, il y a une chose, par exemple, il y a une chose, o na le ID ya Afrika Borwa ntate Mojapela no mama era sa o ke kwa ba le permit na ID ngwane ID ke ka bala ke ha o na la ID o ha yo fele ngwane oho e hla ha o bona ke ba lo work permit ke mo ahi wa ke mo so wale ke ba ke le mo ahi wa Afrika Borwa ngwana ntate good we hlakisitse antlora ha ona ID ba bang ba rontsona le ID mona o mpa o etsa dintho ka tsela e nngwe e re kutlwe he no mamela ya wo so kana la o ka ke Mosotho wa Lesotho twale ke mo ba ka fela jale ka work permit Lesotho there is no you understand ke Mosotho wa Lesotho se be ba za Lesotho ha ke work permit Lesotho wa busana ke rena o bolela o Afrika Borwa bona ke ka ID ka ba ba work permit ha ke tsa kopana wa right ya utlwahala polomiti ntate ya hao ya ho sebetsa ka Afrika Borwa ka moo gore ke batla o botsa potso e thata jwale na wa dumelleha hore o be le polomiti ya ho sebetsa ka Afrika Borwa o bile o ntse o sebetsa parlamenteng ya Lesotho ka nqa e nngwe hape ntate Mojapela mamela ihlabane hobane ha ke ka mona ke mpa ke na le dikgwebo mokgoni ha ngile ka ke sebetsa parlamente ke na le dikgwebo tseo bile ke rileng Basotho ka le potso teng ke mo pa ka ngwana mme ha ke bone ka di na le potso ha ina bothata ha ina le tolele o ne ke ha ke sebetsa mmuso wa Lesotho o no lekela go mpega o mo jala a re le ntse re Basotho Basotho ba ntse ba motse a borwa monana o ntse ba nka ke bua le wena ke phela le bona ka ma sebetsa ka thata ngwana o ba di pula mafelo wa so ka bile ba di ke ba itse ne mo ra de bile ke tu kuruma ba ngo di milione ona Afrika Borwa mona mani ha o ka mpa wa nketsa millionaire ebe o ba etsa jwang batho ba di millione ha o batla go ya hole o tsamaya o tsamaya go bane ka o sebetsa ba lo ba etsa magoba tsa mana hore ke se ba so tse ma so tsa bona o ka letsa go di ha o ba etsa kholo ya go ya hao ba di tse go da then ba o tsa go no ba nka ka go ne e ba ba mo le mo wena le go bona ntate Basotho ba bang ntate Mojapela ba re ba etapele ba bang ba dutse Lesotho mona hara mathata hara ditlokotsi bona bo Dr. Tshepo Dipholo ke bane ba ka mane ka Tronkong potso ke hore na ebe wena jwale setjhaba se ke sa o nka o ba siile mathateng ka mona ntate Mojapela wena wa o iphelela mo ho leng bonolo le ho ja ku utlwa hore ba ntse ba sa le tshware hantle le hona ka Afrika Borwa ka moo iyo ai zamela go rizo ngwana awu batho ba phelang ka thata Lesotho mo re ka pero mo ba bona ba useless abana thuso abo ntso na Lesotho mo re ke ntse go bile ntse ba ka kwala bona ba politiki bana ba fosa ya state so how go wena mo rana ba tsamana o ile ba so au go se mona ke haile dikolo ke a tsedi a le moya ke fara to ka a mo ke ba ke ntlaka bana go wela wona zo ba so tu mo se tsora go wala go tla Lesotho ke ba de tu dale ba bona mo because o tla mara ha o zo go project ba tlo no go mo go ba ya ba go na ke tsela so tla ba ka mo ma so ke tsala so au tla so mana wa go ba ja ba be ke le mo no go ke tsoro go ke ke tsen competition mo ke la eba go di tsora ta pe ba le so tu go le ba ba mana o go ka bona wa mana ba na we sai I think now far better than what we so to right ina like ha ya ke na pro tikala so to ana je ke foga so to dela how do you want to go ke so o thola tsira ka tse ke ile mona not ke ke to ke the cat to go try to politiki so sai din tu na go dela how should you go to so sai kana mo tsara ke ke nyo ke na ko le ditiro tsa bona male bana le politiki ke re ka to na ke ka politiki ke so ja so politiki
o re ha e khona o bete go feta ba politiki ba Lesotho mona ha wa kena dipolitiking hobane o hloka ntate Mojapelo wa tseba le ba keneng hona bele tjene ntse ba chote bana ba o reng ke dibodu ka jeno ba ne ntse ba raona ntho tse re di hlokang ro bana kona gina sakani bana ba kutang boka isale ile mahakane a me o re ba tsana go ba ya ya mmuso ka dithenna so na ke so ka dithenna ke se ka italla go ba tirana e nna le bona ke le ka dila ka le le nngwe ku ya la mo what is even the reason why bona ke le tsa mo ba na ke mahabunyane number 2 go go ba tshaba ha ba se lo jale se tshaba ba o tsena ba go milione o ka da mona ba na le monga fela ba go ile ba tsela so na le bo ke me filo o ha re ntse le mo bila ke ba ha jela plate ne le mo ha se mo futo o se sa go ha ba na be ka ha o se ba ba plate na o no fa ba le be ke ba tso bona ke ka ba mo shi nga go ya ka buane le nda tse kwa dipolo to be ba ba khalimela go kana yi tsana tsena go bona ba le tšhelete ba tshwanetse go phela ba na go sa ka isa go ya le wanda ya utlwahala o re bona e sale ba tshwasiswa ke nye jwale wena o ikalletse ka 50 fela maloti ntate Mojapelo ya utlwahala ha re ke re phethele ka tsitsinyo ke ena ya ntate Matshisetsa mofomobe ye o kutlwileng hore lehlakore la puso e ka re ha le rate tjena ya hore bana ba bitswang matshelaterata kore matshelaterata ke bana ba nang le ditokomane tsa ka Afrika Borwa le tsa ka Lesotho kore ba nang le tjakopedi ba ke ba phanya o le parlamenteng re ba tsebe ho sontso ho bile go lokisetswa le dikgetho tse tla Basotho ba tsebe hore na ba kgetha batho ba mofuta ofe o dumelana le yona tsitsinyo eo mo lo pe ko mo lo mo e on tan ta o ani we mashano a ele go tenne mme le Mosotho a tsebe bona le batho ba se ba sa gantsi go tsene ba yona na fela ba ka kala ke ka la mabaka ke tsa pina e mo ka go ya le boantane re Mojapelo phethela ntate o phethela ka hore nka jeno Basotho ba tsebana o Afrika Borwa ka boemo bofeng phethela ntate ke kopa a tsemo di mo ke le boemo le mo Afrika le ke le boe le re di mo ngana mme on jara la manje ba so ke ni ba ni ya ka tsone ke tu ke ona e ka lo go le Mosotho ma be tsa ka ke le ba mani kala bila holo ntate Mojapelo Mosotho motle ke monghadite boho Mojapelo eo ke a utlwa hore mohala ona o ne go tsama o katleya tjena jale o kena le Afrika Borwa kwana he Mosotho motle o re yena ha se mojaki wa Afrika Borwa o phela ka bono ka polomiti ya ho sebetsa momamedi e mo dumellang fela go ba Afrika Borwa ha nakwana hela ntate Mojapelo a the hana nyem re ke bona jale ha na ditokomane tsa bo Afrika Borwa go ba mo Afrika Borwa ha na le ideal tse di o iphelela fela ka polomiti ka mo le ha a hile jwalo monghadite boho Mojapelo right hona baitse bala ke tlo ka bahashana ba ditaba ke kena mo lepinga Martin kamera setsiketse re tla qoqa mona le monghadi bothata mahlala ge ke re utlwe hore na o ntse thuki bo mang ba tshosang ba bang ka lefumo phathing ya habo ha o etsala jwa ke la bohlano ha rena dintho tse ngata Mosotho motle re a iphetela wa bona taba ena ya ntate Matshisetsa ya go beha mmananeng ntate Rakwano ela e hlalosa hore hela ihle mona rona re a tsebana ke ha ho etsala jwa Basotho ba tla ba tseba hore na ba ntse ba isa batho ba mofuta o feng parlamenteng ba konwang tokelo e jalo ke molao wa motheo ntso kgetha mo Afrika Borwa Mosotho motle o mo isa parlamenteng
mekgahlelo e fapakaneng tshebedisong ya mebila ya Lesotho e dumellana ka taba Mojapela ke Mosotho ya sebetsang Afrika Borwa ha se Mojaki. Mora o tsohetse batswadi matla ka mahlapa le ho ba gagata matsieng masero. Ke bohashana ba ditaba di fumane di feletse hore nya botselela halofo e re ke tswele mona Mosotho e motle. Ke mejolo ya ngaka mo senju le beretse go ke tla ukwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a go mpolella gona go etsana eng mo Please morena ne re ilo arole tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse ka ntse ba tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash lekgatlo account. Go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account. EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone. Fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Connect Financial Services, simplified payments every day, everywhere. ona motsotso o kopa fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae bomme le bontate le dumelang le ka dula fatshe ke hopola ke mmona ka ga toropo ya Masehu ka yo so teng le sotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na le tšhelete ba le ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpha ka hopola gore ka 10 maluti ena nka fumana metsotso 32 kaofela mme ke ile ka etsa jwalo 10 maluti ya ka mpha metsotso 32 jwale mantsibua ka dula fatshe ka diletsa Reka M10 ka 10 maluti o fumane metsotso e 32 ho reka letsetsa star 1 Vodacom, Lesotho's best network. O hloka moralo kapa morero wa hao o fetna o hloka kapa morero wa hao o fetohile nnete Ha ka di otla ntate o ya mafelong a beke. credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso. Ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane. Nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti eo o tla eletsa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84. O ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 4 Express Credit, money when you need it. Ka mona ka MRTV Basotho ke utlwa ba tshwaela ka bangata haholo tabeng ya ntate Mojapela. Motho a bitswang Tumelo Mothibedi o re Mokoena ke a di utlwa ditaba tsa ntate Mojapela empa ha ke utlwisise hore na polomiti ya kgwebo e ka mo dumella ho batla setsha ka hara naha e nngwe a sena tokomane ya boitsebiso ID. Motho mong ya bitswang Teboho Makai o re ntate Hlakane jwale polomiti ya ho phela Afrika Borwa e mo dumella ho ngodisa le dikoloi tsa hae hona ka Afrika Borwa ka moo. Ha re tshepe o ntse a mametse nna ke bobotsa ka ho sebetsa Afrika Borwa le ho sebetsa parlamenteng ya Lesotho o re ha ona mahlabana mona a di hlabane ntho tseno ho hang a di hlabane ditebo ha di hlabane monna ere ke bona na ba bang ba reng re ke bona batla ba motho a bitswang ntate Monku o re a ntate Mojapela a ska thetsa Basotho o na le dikoloi tse mmalwa tseo a di ngodisitseng diprofenseng tse fapakaneng tsa Afrika Borwa ntle le tokomane ya boitsebiso a keke a di ngodisa. A re tshepe o ntse mametse ntate Mojapela re ke re utlwe na tabeng ena ya dikoloi ho tla jwang o etse jwang o ile ka mosebetsi Afrika Borwa dikoloi tsa ho di ngodisitswe ka Afrika Borwa tjhe ha ke stsibe re tla utlwana ba bang ba e hlalosa jwang taba eo. Jale ke a phetoa ke phetola diofising tse kgolo tsa Bolipi Lesotho mona re hokana le ntate Pusetso Nketsa
Dadenketsa re o amohela a go re fe tsona tse ka lebellwang ka jeno ho ya mafelong a beke. Ngwana mmehle ha go le bua ke dimetse wa sotho ke bontsha fela go fana ka boemo ba le bo ka lebellwang ka jeno ke le teng tsatsi ta ke ka maema ga lang tsena ke bontsha fela le go di le hlakile boholo ba dibaka go mahare go futhumetse ka ma ya o fukang o le bobebe le mahare go hlaha le bua botrima mme ha re sheba mothao ngwana mna ka lebellwa le go dimole kwa ela ka o khatha dibaka o futhuma le go isa o batla o tshisa empa ho be mahareng dibakeng tse ding ka haloti ka monyetla wa mafofatsana mona le mane a ka hlamang le diabile nyaka palo e ka ba dintlha tse 20 le kgolo mme ha re shama boemo motseso ngwana mna ka lebellwa nyola le ditlentswe 20 a metso e le robedi dibakeng tse ka masego re lebella dintlha tse 20 a metso e supileng dibakeng tse ka moshasho wa mastemo ha le su moho le berea re lebella dintlha tse 20 metseng puting bothawotho moho le rile re lebella dintlha tse 20 a metso mena Tresasnet thawa tsa ka dintlha tse 20 a metso e medi semongo dintlha tse 20 ha Oxford teng ka lebella dintlha tse le mene ha le letsatsing la hosane teng re ka lebella hore lehodimo le kwahele boholo ba dibaka go be mahareng ho futhuma ka monyetla wa pula e jadileng ka kgamang le di a dum haholo bosiu monyetla ka wa dintlha tse 40 le kgolo moya re ka lebella ke go lo kubebe ho isa we ba mahareng ho hlaha el bua botrimo a tshela tsa la sontaga ka lebella hore maemo a batle a gore monyetla wa pula o ka lebella go ya o ke tsela dintlheng tse 10 a le kgolo ke ha ka lo fela hlengwana mme tse ba sotho ka jeno a di kgolo Nabila holo hle ntate Nketsa a re kopane pekeng e tlang ngwana mme ke Nabila holo ke ntate Pusetso Nketsa ke molipi wa tsa lehodimo ho thewa di-officing tse kgolo tsa bolipe Lesotho mona ke yena ntate Pusetso Nketsa Mosotho motle re se re tla kopana le yena bekeng e tlang la le ke na kwa hore ke tlotla ke kena ka rastsiketsi sa ke di bona tjena metsotsonyane e ka nkane ho 15 re tla ba le mo 80 monghadi bothata mahlala ke moetelli pele wa Basotho Development Front re ke re tlo qoqa ka ditaba tseno tse hlahelletseng polelong ya bona ya ba bang ba tshosang ba bang ka lefu e re ke tse tjena fela ke a gutla tse tjena fela ke a gutla mo mamedi ke tse tjena fela ke a gutla na o motshehadi le modile shome ho fihlela 24 o hloka thuso ka ditaba tsa bophelo ha ba karabo ya hao ke nka qeto ena o phela jwang hlenda re bothata nomoro e saliseditsweng ya 80001111 ho fumana lesedi yes ka mora bokwana past ha re ya bo 20 past mane mohlomphehi ke tla o bolella sebediso e mpe ya tahi le dithethefatsi bokgatjhane ba dilemong tse tlase ditaba tsa thari le thobalano ke tla o romella nomoro mohlomphehi wa ya mafu a dikobo HIV tageda tseba hore ditaba tsa hao ho ke dikunutu sebe wa salla morao thuso ya mahala e teng ya fumaneha ho tloha Manta ha ho fihlela bohlano dihoreng tsa tshebetso letsetsa 80001111 o emetse hopola hore bophelo ba hao bo tla pele ho tsohle molaetsa ona o tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya EPAC ka thuso ya PEPFAR bophelo bo itjalla pele ha monate o ya mosebetsing o ngakutla a gore ke tshwara mo a gore ke tshwara hona mo Mosotho motle re kena ka hara setseketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphehi o hlophise moholo ndare ka letere ya o amohela ke la bohlano ntate ebe o di bona jwang ka jeno President Donald John Trump wa USA o ntse a itlhophela ho etela Israel ka la bosupa la mafelo a beke na ho ya saenela tumellano ya kgotso dipakeng tsa Israel le Hamas. Keteleng eo o tla be a bue le Knesset e leng parlamente ya Israel. President ya ikgethile le yona e tlaloswa e mo kopile hore a tle a hate mobu wa habo yona tsela menahana le mehlala ho kgutlela hae a o yeso hlake hore na o amohela memo eo na ya kgethita qatha le tsheki ke dinaha tsa tumelo ya Islamu tse thusitseng Amerika hore Hamas
e dihemolala e dumele ho lokolla batlokuwa ba phelang le ba shweleng ba Israele ba ntseng ba le matsohong a yona molemong wa kgotso e lokelang ho saenelwa mafelong a beke ena. Lefapha la Amerika la matjhabeng le hlabisitse modiplomate wa lona Thuto ka Mokgwane ka mora ho fumana hore o tjhaufana le montana ya nang le dikamano le mokga wa mokomonisi wa China ka le reng botjhaufa bono o tla beha tshireletso ya USAID. Mafelo a beke ena a tla phathanya kereke ya setjhaba sa Modimo ya Apostolo le Sione haholo ka tsosoloso ya ditshebeletso tsa yona tse neng di ile tsa fudiswa ho seo kaenyana sekerekeng sa Berea. Ditshebeletso tseo ke tsa ho ya rapella thabeng ya Modimo Tseroane moo ho rapellwang Lesotho le setjhaba sa lona hore ikokobeletse Jehova Modimo wa Israele, Modimo o Basotho ba neng ba o rutitse moshweshwe a ba a fa mangotlo a ona mobu makgwarane. Thaba eo ya Modimo Tseroane ke moprofeta e moholo wa Basotho wa Samatuka Phakwa a neng a hlole matsatsi a 40 wa ona ho yona a rapela a itimile dijo ya e ba kaleho ya boprofeta le boefanyedi ba hae bo neng bo namile Afrika Borwa o na be a nkwa ke baruti ba kereke ya Fora ba mo etsa moledi e moholo kadi wa yona. Ka la bosupa teng kereke e tla kopanela teateaneng harathimo a ho ngwammaoeti St. Hilary Memorial Facility teng ho tla hlonolofatswa baboledi bohle ba efanyedi ho be ho bue selalo ka borena. Tshebeletso ya bosupa e tla simolla ka monyako wa thapelo wa diphutheho tsa kereke ena tsa Maseru le Ribe le Mokotlo. Lena ke lona lentswela ya ho wantseleng le re lentswela ya morena ke rapella kgotso ya Jerusalema le hore Modimo wote dira tsa Israele ba phutala tsena ka bofofu le ka letera ka kgopole le ka mokaola o be o hlonolofatsa ba hlonolofatsang Israele le tsalatso ena ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Long life Mokwena. Long live mohlomphehi mohlophisi moholo, long live. Long aleikum kgotso e be le Basotho ba katluwa ba ka. Aleikum shalom ntate, ha ho be jwalo. Le buile haholo mohlomphehi mohlophisi moholo a se tsiketsing sa ke di bona tjena kaena e le la bohlano o ne a phethela beke jwalo mme busa ebe o tla di thatholla jwang ditaba tseo. Mme re maketse busa a re ke rutlwe hore na ena o tla be a se utlwile jwang, ebe o se utlwa jwang setsiketsi sa ke di bona tje kapa tjena ka mohlophise moholo a ile la bohlano bekeng re ya mafelong a beke jwale re ya mafelong a beke. Mebusa weso nna ke mametse a ke o ke motsotso wa hao he banna o mamela ka ke mamela ka tshaka jwalo fe go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela malana wa fitileng ke dula ke le se dila ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tšhoke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tšhobjalo mamela pitsaletso ya hao ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng a re ke rutlwela Mebusa o se thatholla jwang. Mebusa o se utlwa jwang sa ka tjena ba ka jeno ntate e hlile ke na le dintlha tse ngata tse kenyeletsang haholo tumelo ya mehlobo ka nngwe kapa ya tjhaba se itseng. Ntate taba kgolo mona ke taba ya tumelo e bonahalang e qeteletse e etsa hore naha ya Hamas e bonahale e hlola bohlale
e le tumelo ena ya ma-Islam. Setikete sena ntate ha o sheba ditaba tsa sona ehlile se bua haholo ka tumelo. E tla tabeng ya America moo e hlahisang mo-diplomate wa teng ke ka Mokgwane. Tumelo ya bona ke hore motho a ileng mosebetsing ono wa ho ba moemedi wa naha e nngwe naheng e nngwe ha qala a kena ditabeng tseno tsa botjhautlwa. Taba eno ka ba kenyetsa metsi ka moleng. E be se hape ntate re tla tabeng yane ya thapelo e tlotla e etswa Berewane ke kereke yane ya setjhaba sa Modimo. Berewane ke sebaka sane seo batho ba bangata ba nang le nalane ya sona ba tla hopola hore moprofeta Walter Mathika Tlhakwa o ile a rapella sebakeng seo matsatsi a 40. Mme taba ena e re sebaka seno se na le nalane e kgolo hobane motho ya jwalo ka eo le kajeno ya mmajeno o ntana le lerenyolwa leo le lona ho latela nalane ya lona le ileng la hlaha le sentse le na le meno a feletseng ka hanong. Ke bua ka motho a ntseng a thula ntate Tlhakane. E leng hore sebaka seno sa Berewane ho latela tumelo ya rona re le Basotho hore kgotso e tle e be teng ho rapella sebakeng seno ho tla etsa phetoho ka hare ho naha ya Lesotho. Ke lebile haholo ntate Tlhakane. Au Mebusa re leboha haholo he a re kopane peketsane tse tlang. Thank you, Tate. Me re maketse Busa o se utlwa jalo setsiketse seo sa mohlomphehi mohlophise moholo ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophise moholo re a phethela ke kira ile la bohlano tjena re batle ditaba tse thata tse bima re otlotle re fete re fete mo mamedi ha re ya he ntate bothata Mahlala ke moetelle pele wa polasi ka polasi re tlo qoqa le ena mona ka bokgutshwanyane Mosotho e motle kena hendate kena ndate kena mo o leng hona teng a ke o kena ndate bothata re tsebo re kwale ka jeno wa bana tabena ya dikoloi Afrika Borwa dikoloi he Mosotho e motle ke a le lor ho ngodisa koloi ntso ka ngodisa koloi o le Lesotho mona wa ngodisa Afrika Borwa kwa ke a elelora Basotho ba bambara ntse ke phela Lesotho mona fela koloi ya ka e ngodisitswe Afrika Borwa a gore ke etse tjena fela a gore ke etse tjena fela mo America ya khutla a gore ke etse tjena ke hatla mo Africa e fela a re uthata ke sala moya sa Bosotho le bo Kriste bohle ba buang ho sona ba mamedi le ba tsamaya o ya sukusukulisa ba lebeletse bua Sesotho sena paetseng le wela go dipehelo tsa bo Kriste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle ho jwang re ka tla o tla ke go sontso o letsitse ka ba ya ka tshwara re fela he ntate re moyeng kana ke rata au ka e phethela ka hore e mona ya kontama hore le bashana ba bitsemeng ba kana ba itsa hore ke bo mampu kana go tsaba hore gona le mampu e mona ya kontama re metsotsong e 20 Mosotho e motle ka mora hora ya botselela re na le ntate bothata Mahlala ke moetelle pele wa Basotho Development Front ka polasing re tlo toka le ena he Mosotho e motle re bona hore party ya bo e tshwetse ka sehletela ha di samathe ba bang ba tshosang ba bang ka lefu hona mo BDF ntate bothata re o amohela le wena pitsela tsong hoseng ke a bua di tshwantse ke di ba mamedi ba phutsalatso
seng ha ka jeno ntate na te gele ba haholo e se re nako re sa qotle jwale ntate Bothata empa chem kwena e o hlahella gele ba haholo ntate motho eo ya tshositseng e mong ka lefu ke setho sa lona ka ho feletseng ke mang o tshositse mang ka lefu go fihlela ha jwale ga re na bonnete ba hore ke setho sa rona kapa ha se setho sa rona hobane mabitso a hae ha re a fumane le dinomoro tsa hae hobane nakong eo batho ba nkang botho ba tlatsa mabitso gore difomo tseo ba di tlatsang ba tlatsa le dinomoro tsa bona tsa mohala jwale nomoro e jwalo ha eyo go ditho tsa rona gape motho eo o sebedisitse nomoro ya Afrika Borwa ga go hlake na mabitso a hae ke mang jwale ha ho bobebe gore re ka netefatsa gore ke setho sa rona kapa ha se setho sa rona mme taba eno re ntse re batlisisa re kopile sepolesa gore se re thuse haeba ke ntho ka kgonehang gore fumanela gore na motho eo ke mang o dula go kae yeo ya tshositsweng ka lefu yena wa tsejwa ya tshositsweng ka lefu ke tsheka le gaba thakedi ntate o tena a tshoswa ka lefu ka mabaka a feng ha o utlwa ntate Bothata monna e o tsheka seo a se fumaneng ke molaetsa wa gore fela o seke wa nna wa bua dintho tsena tse o di buang ka lekgotla la polasi o tla shwa jwale ke a kgola dintho tse kang tse leng hlomphehi haholo ke batho ba lekang go bapala dipolotiki tse di tshila ka moo nna ke naganang ka teng le go maikutlong ya ka la ha ele mona le se ka ba re fumana o kana motho ene ke setho sa polasi kapa se setho sa polasi ha di dumele e le setho sa polasi gore ke re menyetla ya gore e le motho ene ke setho sa polasi ke menyetla e fokolang haholo lebaka la ka ke gore ka nako tsohle ke bua phatlalata ke le moetapele wa lekgotla la DDF gore ga re batle dipolotiki tse nyefolang ga re batle dipolotiki tse rogatang batho ba bangwe taba eno ga ke bue ka sekgogo ke bua phatlalatsa ka nako tsohle mme ke batla gore mohla go tabang le setho sa lekgotla la polasi se tsebahalang se bathwana ba ipatang ka mora di-fake account se tsebahalang se o phatlalatsa se ganye polotiki e mongwe o tla lele setho se jwalo se bewa ka pele go komiti e teletseng pele lekgotla la polasi re tle re tseba gore re senkele dikgato pontsheng poaneng e se le ntho eo re tabang ka e pata eno kapa ra e nyonyobisa le go ditho tsotlhe tsa polasi di tlasa taolo gobane di tseba gore na boetapele ba polasi bo rata ga ditho di ka tsa itshwara jwang jwale batho ba ratang go senya lekgotla la polasi ba batla gore go tshwasa ga o ka ba le dintho tse mpe tse etsalang ka ditho tsa makgotla a mang kapa dintho tse sa weleng le makgotleng a mang a dipolotiki ditaba tseno di tle di jamiswe lekgotla la polasi ya utlwala ntate Bothata motho yo ya reng tsheka o tla shwa kore tsheka ona a ska nna bua ka tsheka o na bua hampe ka wena tsheka kapa o ne a buang kore o ho no ho thwimo ntate Bothata sanje ke ha ku kitsin something ha ba ta go pola ntate tsheka e le setho sa lekgotla la polasi ya ba o tloela lekgotla la polasi ha sa go le lekgotla la polasi o na nta bua e ka ba di social media kapa di radio a bua ka mabaka a entseng gore a tswetara lekgotla la polasi mme
ga gona le ka letsatsi ke re nna ke le moetapele ke le tena ga ona motlhankileng ya re teka ga go ya rediong seng kapa efe o bua ka polasi kapa ka mabaka a entseng gore a tswe ka ga lekgotla la polasi ebe nna ke a mo letsetsa kapa gona go kopa batho ba bangwe gore ba bue le ena gore na a bue jwang ka lekgotla la polasi gobane re lekgotla la democracy motho e mongwe le mongwe a ka kena ka ga lekgotla la polasi kapa a tswa re keke ra nyefola motho mohla a tswileng ka ga lekgotla la polasi bane ke tswetse batho ka dinako tsohle bongwe ba rona re le Basotho makgotla a dipolotiki ao re leng go ona ka jeno ga se a pele ao re leng ka ga ona go ka moetapele feng kapa ofeng bogolo ba batho go na le makgotla ao ba neng ba le go ona maobane ba go amang ka jeno e leng gone go bolela gore batho ba bolokoloing bao ba makgotleng a mang a dipolotiki ka jeno go tshwatshwa ba ya go amang ba ntse ba lokologile e le gore ntho eo ke buang ka nako tsotlhe mtlhomphi ke gore motho ga a tloetse lekgotla la polasi ga se gore ke mohla a ba mobe gate nkeke ra mo nyefola ya ba re ya moroga ka motho eo e leng gore taba ya ka ke re ntate ke ka e lele setho sa polasi o tloetse polasi jale batho ba bangwe ba batla o etsa e ka rona re le ditho tsa polasi go utlwile botlhoko ga teka a tsamaile mme re lokela gore re mo nyefole kapa re be re petelele re mo tshosa ka lefu ga se politiki ya lekgotla la polasi eno mme batho ba etsang diketso tsa mofuta ono ke kopa gore ba nang le bokgoni kapa ditshi tsa rona tsa tshireletso gagologolo sepolesa se ba nkele dikgato se batle batho ba mofuta ono ba ndewe poaneng o ka thaba ka letsatsi le leng ga o ka thwe dipatlisiso ke tsena di fumane gore motho ya neng a nanta go aka teka di ya mo tshosa ka lefu kapa a go akang batho ba bangwe a iketsa e ka ke setho sa polasi kapa ehlile le setho sa polasi a beuwe mono re be le mapaki ya gore motho ena e fela e le nnete e le setho sa polasi ya utlwahala ntate Bothata re setse ka metsotso e mmedi fela o bona e ntse hola polasi ntate e tla jwang re o bona dikerekeng mona ha ke sheba ke fumana gore o tsamaya dikerekeng mona o sontse o qalelletse boiketo kapa o bo iketse thapelong ntate mtlhompedi taba ya go ya kerekeng ga se boiketo taba ya go ya kerekeng ko rapela modimo e tswa e se motlholo ebile ke sa qalo go tsamaya dikereke empa jwale ka jeno ke ya kerekeng ke le moetapele wa lekgotla la polasi jwale batho ba bangwe ba toloka ditaba tseno ka ga e ka ke ya keta ga ke ya kerekeng go a rapela o araba potso ya hao ntate lekgotla la polasi le ntse le go haholo mme kgolo ya lekgotla ke ha o sheba dipalo tsa botho tse eketseyang letsatsi le letsatsi o e bona e le kae polasi ka mora dikgetho tsa selemo sela sa 2028 ke bona e busa ntate he utlwa ntate Bothata o e bona e busa ha re ka ga dipolotiki le ke tsa makgotla a dipolotiki a teng ka ga naga ya Lesotho re ka ga dipolotiki tsa phetogo maphelong a setšhaba sa Basotho gore eno yona ke lona lebaka le entseng gore ke dumele go etelela lekgotla la polasi pele ntate ga ke ka ga dipolotiki go tla eketsa makgotla a dipolotiki kapa gore fela ko ba setho sa parlamente ga ke felele fela go ba setho sa parlamente ke tlo busa naga ya Lesotho e lona lebaka le entseng gore ke kene ka ga dipolotiki le gore ka mora dikgetho tsa 2028 re tlo busa naga ntate re tlo fetola maphelo a setšhaba sa Basotho ke bophelo ka nnete re le buile haholo ntate Bothata ka nako ya hao le ka moso go nne o be jalo hle ha le hakwela ditaba la Africa FM lo hloka re ya le bo ntate nna ke motlhang ka ntate o tla ntaola fela ke tla phetha ka mo wena o batlang ka teng ke ya leboga re la buile haholo ntate Bothata thank you Mosotho motle ke moetelle pele wa Basotho Development Front Monghadi Bothata Masala gana re tota ka ditaba tseo tsa
setho seo ba reng tjhe re belaela le sa rona ka nqa e nngwe re ke ra etisa taba eo e ka tshwana ba motho a ikgakantseng ya ntseng a tshosa bao ke dinyae ba ditho tsa party ena ka lefu ke tsona tseo re fihla pheletsong ya lephola la beke ena Mosotho motle ka yona noto eo ke ne ke qoqa le benghadi ba Afrika Borwa kwana ke a bona ka jeno ba babedi yale ke nako ya hore ke phutha ko ba diqola le ha kwela ditaba le ya latela dikgomo Momamedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste. Ditaba ho Afrika FM o di ballwa ke Serametau ke di simolla ka ho balla bahashana ba tsona. Mekgahlelo e fapakaneng tshebedisong ya mebila ya Lesotho e dumellana ka taba. Mojapela ke Mosotho ya sebetsang Afrika Borwa ha se mojaki. Mora o tsohetse batswadi matla ka mahlapa le ho ba gakgatha matsing maseru. Ditaba ka botlalo banna le basadi ba neng ba tswa mekgahlelong e fapakaneng ya tshebediso ya mebila ya Lesotho le ba polokeho ya basebedisi ba mebila ya Lesotho ba re ke boikarabello ba bohle ho hlonepha melao ya yona empa mmuso o na le seabo se fetang sa bohle phutehong ya boithuto ba se lokelang ho fokotsa dikotsi tsa mebileng ho dumellane hore setjhaba se lokela ho etsa sohle ho ipaballa mmuso ke wa loka ho sebetsa ka diofisiri fela ho lokela ho thetsana ka mahetla le mekgatlo ya basebedisi ba mebila ba ka thoko ho mmuso bahlophisetsi ba kopano ya labonela beke ena ba amoetse kopo ya boradithuthutu ya hore ba ke ba bitswe ba le bang ba tlo fana ka lehlakore la bona ho tlaleha morena Sebonomoya Ramainwane moeteledipele wa kanana ya Basotho Teboho JP Mojapela o phatlaladitse tokomane ya Afrika Borwa e supang hore ke Mosotho ya fuweng tumello naheng eo ha se mojaki ka labonela beke ena Mojapela ya reng Lesotho le inehelo wa Afrika Borwa o iphatlalatsa ka mora maikutlo a matla a Basotho a hore matlola terata a faolwe tokelo ya ketsa molao a sale ka ya moruo le ntshetsopele ya setjhaba ho tlaleha mokgolwane Ramainwane lelapa la kgomong le matseng ha mofumotse maseru le re mora wa lona wa matsibolo o tswile taolong ka ho hlapaola ditho tsa lona le ho gakgatha batswadi ba hae ha ba mo kgalemella dikgomo tsa batho tseo a ntseng a dinka ka boqhekanyetsi a sa ba lefem Maphosi kgomongwe o re phosi o bila ba tanta taile sa tseleng ke ntam ha mo ena wa hae a tla mohlaba ka thipa ka la bosupa la beke e fitileng a qhautsa ke sepolesa empa khutla ka le reng ba tlo bopa khotso le la pale re le phetse ka leqeba la boitshwaro bo bobe ba phosi la go etelele ba re o tlaloka empa ha ho tharollo e hulluwang ka ena ha fumane ho fana ka lehlakore la hae ho le jwalo o ntse a buletswe mamati ho tlaleha Serametau ho mametse phera ya phutsalatso Afrika phutsalatso ya modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba mo Afrika FM ya maobane ya kajeno ya usane le ya kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala boholo ba bamamedi ba hora ya ditaba ya labonela beke ena bo bile ntseleng hore moruti Ramosa Salowe a kgauhane le nyatsi ya moholwane wa hae Dimakatso leina ya lanka hore Salowe o mo gigithisa mapoleseng le makgotleng ka le reng o jele ditjhelete tsa butiai a seng a sa phele Dimakatso o re ditaba tsena di ile tsa ba sepoleseng sa Mofoka tsa sebetswa tsa ba tsa fihla kgotla mo motjhotjhisi a ileng a re ha ho nyewe ho tsona empa Salowe o ntse a mo setse morao a mo mathisa mapoleseng
no batla hore a kgawane le yena e tswe a hahetswe ntlo ke nyatsi ya hae ka lerato le ho mo fa karete ya banka hore a ntshe tjhelete eo a tsibileng ho mo hlokomela ka yona bokuding ba hae ba habo ba sa re letho ka yena le hape la ditaba le hlokile moruti Ramosa Saloem ditabeng tsena empa o ntse a buletswe mamati ho tlaleha re thabile kgunonyane o se o ka lefella ditshebeletso tsa mo Africa FM ka sepatjhofono o le kae kapa kae ning kapa ning nomorong ena ha ho letho tshelela supa hlano le ha e se le wa khela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona Punena ya Basotho Development Front ya la bonela beke ena e tshela ka sehlethelahadi sa mathe setho sa yona se sa hlaloswang ka lebitso se tshosang Basotho ka lefu ha ba bua ka moetelli pele wa polasi bothata mahlala Radi phatlalatso wa BDF monghadi Chetane Nko o re setho seo se ikgakantseng tlasa phathi ya bo se tsile tseleng se matha hole le boikano ba yona ba ho tsitlallela bongwe le khotso ya naha ha se morero wa yona ho metsa bophelo ba bang ho tlaleha diteboho hlakane ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba mo Africa FM di terekeng Khobosa Kanthane wa qoqolosaneng le ribe ya dilemo di 30 o hlaile ka pela lekgotla la mmasethwata la Sefadimadi a qoswa ka teko ya peto ya mosadi ya motse o ya nang le bokoa ba kelello lengolo la qoso le re Kanthane ka la 26 February selemong sena o ile a kena lelapeng la bophofu a e hulela ka ntle pela lesaka a bonwa ke mofeta ka tsela ya ileng a hlabela setjhaba mokgosi ba nehelana ka ena sepoleseng nyewe e tlawa ka la 24 kgweding ena ho tlaleha Paseka Mphaham Lesotho Youth Summit e hlahlelletse batjha ba Mohalesuku ka malebela a kgwebo le boikemelo bophelong ka la bonela beke ena Dimpho Matlakala lebitsong la yona o re batjha ba lokela ho tseba seo ba se batlang bophelong ba lelekisane le ditoro tsa bona ba seke ba phutha matso ebe ba tshepetse mmusong o re batjha ba utlwisisa hore maeto ke a bona ba le bantselam ha ho le baka le letle la ho ikarabella mme ba etse jwalo hona jwale ho tlaleha tlaleng mokuleng Nkgono Mmamorena Kgang o re setopo sa moraba ha ya dilemo di 30 a motso o mong se putilwe ke sepolesa sa Mafeteng ka mora ho fungwana seleketlile ka molala marulelong a ntlo ka mo a robalang ka teng ho notletse monyako seng wa la bonela beke ena Nkgono wa difelekwane ha le ballo Mafeteng o re ha ho letho leo a belaelang e le sesosa sa ho iphanyeha ha mora wa hae empa seo a se tsebang ke hore ba ne ba le mothating wa ho lokisa ditaba le mosadi wa hae e baneng ba se mmoho o siya molekane le mora ya dilemo di 5 ho tlaleha tshediso thulo Ntjara lekwala ya dilemo di 53 a phamong hantja Mohalesuku o lokollotswe ka molao o potlakileng ke lekgotla la mmasethwata la setereke seo ka la boraro la beke ena mo a neng a qoswa ka peto ya mosadi ya dilemo di 69 ketsahalo ena ke ya 20 December 2024 Sena se tla ka morao re dipaki tse neng di ilo paka kgahlano le moqosuwa di seke tsa ba teng lekgotleng ka lebaka la bosiyo ba tjhelete e fuwang dipaki ho palama ha di ya kgotla o tla emela nyewe ena a le kantle a itlalehe kgotla ka la 22 kgweding ena ho tlaleha tlaleng mokuleng Re fira setlotlelo wa moremoholo a Madinyane mokgotlong o theohetse ka banneng ka morao hloleha ho itefella dikete tse 4 tsa malodi mo a qoswang ka boshodu ba boqhobane le sethunya se seng molaong ka la boraro la beke ena lekgotleng la mmasethwata la mokgotlong qoso ya pele ya setlotlelo ke ya ho ba le sethunya sa supa
Tselwane tshelela hlano tse seng molaong moo a ileng a ahlola dikete tse tsheletseng tsa maloti kapa ho wehla tjhankaneng dilemo tse tsheletseng. Ya bobedi ke ya boshodu ba tsa ho qheketsa malapeng a batho moo a ahlotsweng dikete tse 2,500 tsa maloti. Halofo ya diqoso tsa dinyewe tsena ya fanyewa mme a tlola dikete tse 4,500 a maloti. Ka lebaka la ho hlola ho itefella o theohetse ka banneng ho ya hwehla dilemo tse 4 ho tlaleha Mohlalefiko Koropo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba Mo-Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi, ditaba di fella mona e le ho di phethela ke o balla bahashana ba tsona. Mekgahlano e fapakaneng tshebedisong ya mebila ya Lesotho e dumellana ka taba. Mojapela ke Mosotho ya sebetsang Afrika Borwa ha se mojaki. Mora o tsohetse batswadi matla ka mahlapa le ho ba kgakgatha matsing maseru. Mementurumo Sic Transit Gloria Mundi Exaltate Deo ho fihlela nako e tlang haebe e tshweu kgotso. Daily unlock. Tapo ka notlolla tse batlang di nonne tsa phepelebele. Super unlock. Dimpho tsena di kenyeletsa matsebetsebe ya malumi, di-voucher tsa Joaquin Gomez, di-iPhone le di-PlayStation 5. Letsetsa star 142 hona jwale. Mme o qalelle o bule dimpho. Lesotho's best network. Vodacom. Leetong la bophelo re na le ho tshwenyeha re be le dipelaelo haholo ha re emetswe ke mathata, empa se tshohe le tshekgo le teng ho fana ka tshehetso. Re kgantsha tsela ho tataisa molemong wa bokamoso bo kganang. Ka rona maphelo a fetoha ha re nke mohlala wa dintle ya kileng ya imelwa ke mathata a ditjhelete. Jwale e se le monga ntlo ya motlotlo ka tshehetso ya letshego. Fumana mokitlana wa ho fihlella 700,000. Toro tsa hao di fihlellehe ka mora hora tse 12 fela o kentse kopo hona jwale. Ha se fela ho ba le setsha, ke taba ya ho tsetela bokamosong ba hao, ho aha motheo wa bophelo bo esale o bolabalabela. Hore na ke o qala kgwebo ya hao kapa o phehella thuto e phahameng, le tshekgo le teng ho tshehetsa. O sa emetseng, romella hae ka WhatsApp ho 63875007 ho etsa kopo ya kadimo hona jwale. Re bane di ba tjhelete ba dumeletsweng ka molao ke banka e kgolo ya Lesotho. Letshego, improving lives. We qadile go ya ho ka motheo ba malala o tsognya na hanga ka ntlo ya no ba ba mo tsomo a kene ha o tsetse ke mo re tsena ho sireletsa tshepatse le go polosa ha tsana le mollo ho so ka pa di ko sa di tse ka tsala ho re be mo re ke ba le bothata a le sa sa o ka tsela go nka tsako ya ho ke teng ho busa le sireletsa ha tsona le ditjeo tsa molao jwale ha re tla ho wena mona ha o forose ke bile o mokoto dipone di na le ho hawa temeng ya tane le beka ho a etsa e bo wa le mala wa flofa ha bo hlole ha mo sina ka e re bo tla ga mabusha ho ke no kana ho kwetse mahlola mosawa ke re le ha mo sebetsa ka le mala le tsoka mo re tshisi ha di tsela mahlopa ke tso o sireletsa basebetsi ba hao ke mohlodi wa tjhelete e hodimo o no ke o se ke wa emela e bua
ke sehlahiswa sa Phakalatsane SME. Boqapi wa leba LNG hola kintsho. SMS a lentse qati. Hao. Haule. Ka pa o bue le tlhompho ya hao. Ntate, e ka boya ka ho sentse. Ke ya mokgatlong wa bontate hle ngwana ka wa moshanyana. Ao Pongina nki shani. Ha tseba nne nkgalemella mekgatlo mehlae. Nne o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo. Na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale? Monna. Wona ha se mokgatlo o etsang o se ka sebetsa hantle dithutong tsa hao. Ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona. Re ikopantse, re nkile policy ya modisa ya rona. Wa e tseba policy moshale? Ke a tseba policy ntate. Ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola. Monna, wena o batla ba le polisi. Mona re bua ka policy tsa nang le di-funeral planners. Tlasa modisa ya rona Burial Society. E leng mokgatlo wa baikopanyi. Mokgatlo ona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo. O etseditse batho ba ikopantseng jwalo ka ba motseng, mesebetsing le boithapollong jwalo. Hanga ke modimo wa ka hopola mona ke tla ba le lepato le letle boy. Letsetse mahala ho 80040410. Naledi Funeral Planners re o sebeletsa ka hlompho, botshepehi le boitelo. Monyonyo o na le senyama se madi se perese o batla motjha ha ona khotso ka lapeng la hao. Sehwasho sa Garden of Eden ke tharollo ya tsena tso hape se kgutlisetsa lehlohonolo le ho kgutlisetsa meleko ho beng ba yona. Sehwasho sa Garden of Eden se fumaneha diterekeng tsohle tsa naha ena. Letsetsa dinomoro tse latelang 64 11 27 56 le nomoro ya 64 00 1926 bakeng sa dintlha tse feletseng. Garden of Eden sehwasho ale ke feta sehwasho sa ke tshelela nne nngwe ha o letho robong ha o letho robong pedi na bentse ke nepachi o itsa Chief TBN e tlile ho jwalo. Chief TBN Taxi Services ke makoloi ya bolokehileng a bolokang bophelo ba hao. Ba fumane dinomorong tse latelang 04 nngwe ha o letho robong ha o letho robong pedi le Facebook ke Chief TBN Holdings. Re o kgannela ka polokeho. Dihwai ke nako ya ho phethola lekote. Ra setla ka lwetse e tshwasitse. Ha re ntsheng mehoma re ya masimong. Na thepa ya hao ya temo e na le bothata. Dikara tsa hao di mafume kapa di robehile kapa di nyamalletse moo ho sa tsebeng. Re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehoma ya hao. Taba eo e bonolo. Re letsetse nomorong ya 04 ha ona letho ha ona letho ha ona letho ha ona letho 6 ha ona letho. Re nelehetse sa hao. Re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokgotlong. Le lona ba dibaka tse ding ha re lese morao. Bapisa le mo Africa FM o hodise kgwebo ya hao. Metsotso e leshome pele ho hora ya bo supa. Re kena ka hare ho nako ya lekomo Mosotho motle mona o komela ditaba tse atang ho balwa le ditaba tseo re ileng ra dula majana ka tsona lepholeng la kajeno. O sebedisa metjhaki ena 21 robong tharo 21 tshelela 4 a re he Mosotho motle re utlwe hore na o dikomela jwa o mabedi dumela Tade. Ntate ma ho ka ntate ntate machacha bisema ya ntate
o hlaela morao ntate Matjhatjhamisa o hlaela morao ntate e ka re hole le mohala ona wa hao na hle o beile o tla rutlwe ha ke dumele ka tsela e hlakileng gore taba ena e buang mona hothwe ho na le motho a dulang social karaka ya mmele le taba e ka etsang ke journalist hobane ha o bua ka bua ka batho ba hlaketseng gore na e hlokang ke tse ba buang ke sefeng gore ha hona setho sa diteko boemo bofe kapa bofe se sa tsebeng na ba pele e ne le ba ho tshosa ditho tse nkang hantle tsa diteko ke ba hantle gore ho sebele ho hahamalla kgotso ho sena taba le hore na motho wa diteng ha ke sa tlo mo bulela ka tsela e hlakileng motho eo a ntseng a bua ditaba eo ka bohlokwa mme ba ngotse motho ha e ba teng le di teng ya le ka e tsela e ke ha ona ke ka diteko ke ka e tsanga ba na motho ha tseba tsamaiso o ntse a sa e lobe tsamaiso a ntse a e tseba re a leboha ntate Matjhatjhamisa re a o leboha ntate mo Africa FM khotso ndare net yana ha ke hanane le yona ena ya re o thata ho fetolela tokomaneng a eo ya Afrika Borwa ba ntse ke ba rona re le di-mining le ka morale mo se hlano o na le idea e bontshang hore motho o ka fetolela hore o be moahi wa Afrika Borwa bona mo dilapang ke ferekana teng empa ha ke hanane le yona o se mpang ke mothapo se e kgolo annete ntate Mojapela ke a o kopa empa ke utlwa ka o halala baetapele ba bang ba diteng ha re ha bana annete moetapele ha bitse moetapele ha se moetapele ka tjhelete ke moetapele ka makgabadi le ka ha fela a dimilionere bona ba bolelang ha se moetapele ho na le baetapele ba babedi e mong ke mawa ba sileng bana ba batho thuto ba lefelletseng bana ba batho politipa le bangata ka sebedisa dimilionere bona ba hae a be le makgabane ya sebedileng tate re leboha haholo ntate Lehlohonolo Nete ngadi Lehlohonolo Nete o re boetapele ha se naipet ha se bokgothokgotho Mamamedi dumela ke nna ba ta fetsa Mama Mahat ka ke nna ke ke re ka mo tselli pelo ka nana a tele sa ka no nna ke go tsetsa haholo ha o tsheta tsinyela ba tsena tsetsa ta bena e khwile e khutse kwao go batho ba bang le ba ntse ba tsetsa kwao o na le batho ba tsetsa bonnete ba hore ha bane le mo wa ba dilalla gore ka nna ba ona le tokomane ya Afrika Borwa ta bena tla etsa bonnete ba hore batho ba nang le kwao ba ene ka lela tsa lehae Afrika Borwa jwalo ka batho ba ntse ba dilela ha ke ba hantle a ba ngodisa dikoloi ka nkane ke ba hana tokomane ya Afrika Borwa ta bena o ise go a tshata tabeo motho o ska le tlola terata ya ba kana kwane o tlo nkela batho ke motho se etsa parlamenteng o ka ke thole ba le mona tsena tutubetseng ka ke tla le bona tse sakana re a o leboha Mama Mahato tsotetse re hatela pele metsotso e mehlano pele ho hora ya bosupa Mamamedi khotso zamrelo ke nna moena ka mokhutlula ntate moholo go tsa moshasha ne ke ya ho moetapele wa SAB o sa boletse morena hore
tlotlo ka Afrika Borwa ka mono ke yona e busang o bua nnete Afrika Borwa ha o na le tjhelete o ka etsa eng kapa eng yeo o batlang ho etsa le yena a ka ba le yona tokomane ya Afrika Borwa eno ID a ba le polomiki yona e ntse matamagangang e ntse ka hlahise polomiki ya nnete Afrika Borwa mane yona o ka etsa ka tjhelete ke wa bona hore e siboloha hona jwale ha tsitsuya mongadi matjhisisa e kena ka parlamenteng ya dade ntate mokapela o bua nnete Afrika Borwa pono bobodu mo tjhelete e etsa ntho e nngwe le nngwe jwale o tlo se ka makala ha o ka qetella ho hlaha ho na le tokomane tsa ka mono empa ena ya dikoloi le ya ditshane ke ke mona molele teng hore o ntso le masebu mo putela tsong koloi ka molao wa Afrika Borwa o na le ntho e bitswang traffic register ha o sebedise tokomane ya boitsebiso ho thweng ID ya Afrika Borwa ha o sebedise passport ya Lesotho ha o le motho a tshwereng passport kapa ya naha efe kapa efe o sebedisa traffic register lebaka la hore Afrika Borwa e etse jwalo ke hobane batho ba dinaha tsena tse ahelaneng le yona ba na le dipolokelo ho ba rekelwang dikoloi ke dibanka ka mane mme o ke ba reka koloi ka banka Afrika Borwa wa tla ingodisa ka Lesotho ha ke wa bua bua ke mametsa antle ntate ntate ha o rekile koloi ka banka e itseng Afrika Borwa mane o tla ngodisa koloi eno Afrika Borwa mane ka tokomane e bitswang traffic register ha o fihla o reka polasi ya Afrika Borwa mo kapa setense kapa ntlo e sentse le teng ha o hlokwe tokomane ya Afrika Borwa o ithekela ka tjhelete eno ya o ka tokomane ya haeno ya Lesotho ka mono teng molao mme ya hore fela ya tlotlo yona ntate tlotlo ka mono e etsa ntho tse kgolo hampe tseo ke ke ngwainana o se ka makala ntate mojapela e ka ba o hlaka polomiki eno ya mosebetsi ebile ho na le tokomane tsona tsa ka mono o se ka ba makala ke a leboha morena bile haholo ntate Moshweshwe re o leboha ntate kgotsa Moshweshwe Anthony Mahlo hora ke bosupa re feta dipapatsong ayo ke mejana ya nga ka mo senje le beretse go ke tla ukwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a bo mpolelle gona go etsana eng mo please morena ne re ilo arule tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo goba tse ka ntse batse EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tjhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala sa Econet Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Hamoro khotla ha o okole mafura ke la bohlano bekeng mosotho motle me ha ile la bohlano tjena re hlahisa maikutlo le lekomo hlahisa maikutlo ka tsela e tlhomphang he mosotho motle o bolela le bitso le fane nna ke ditebo hlakane pedi nngwe robong tharo pedi nngwe tshelela nne ke yona metjha e o tla e sebedisa o kena kwano o hlahise maikutlo ka tjeno ke la bohlano mo mabedi dumela morena ditebo le tsela ka ke nkgone mathebe ga mtsogwane morena nkgone mathebe ke kena hona ditabeng tsa japi mona morena ditebo wa tseba ditaba tsa hae ke ditaba tse o nna ke nkgahlileng haholo karolong e nngwe ya tsona ke tlo lahla mona ha ke tlo akaretsa baetapele ba dipolotiki wa tseba mona moo a buang ka hore
o file batho mosebetsi ebile o bohlokwa ena ke nka taba ena ntate Mojapele le taba ya nnete go ha ke mo bapisa le a ntse a dula Afrika Borwa ke mo bapisa le batho ba dulang Lesotho mona be sa le ba phela Lesotho mona ba kene diparlamenteng eno ya Lesotho ka makgetlo mona ditebo wa tseba maputulo a bona bogolo ba bona ha o ka ba botsa ka bo fihla mo dibakeng tsa bona mo ba phelang ka nnete ha hona letho leo ka le fumanang fela ha o ba bapisa le yena Japi taba tsa hae di bohlokwa haholo ntate mesebetsi ya ileng a e fa batho kapa a e fileng batho le pele ba moetapele nna ka nnete ke bonile motho ya nkileng karolo ya bohlokwa haholo ka rana ya Lesotho molemong wa setjhaba tsa Basotho le molemong wa naha ya Lesotho go bona mono fela ke mo ke fihlang ke ba arola hona teng hore ka nnete le ha a tlanna a etse diphoso kapa ke utlwe ka tse ding tsa dintho ha di bua sa di bua o di bua ka matla ntate Mojapele gore fela ke ditaba tsa nnete re a di bona ka nnete nna ha ke mo tshwae phoso ka o dula Afrika Borwa a ntse a le Afrika Borwa mono o ntse tswela naha ena molemo o tshadeyang ho feta le batho bana be re reng ha e sa le ba itellana ba itelletse naha fela go dula ka parlamenteng le go ja menono ya naha ena fela bona ba sa tsebe go busetsa wa tsena ke itewela morena ditebo Rabile haholo nkgono Mathebe ra mo tshakgwana mo Africa FM khotso Hello morena ditebo o ntate mang ho ka data ale lo potsiwang sa gale ntate ka bothabote ka mona ntate mang ke mo potsiwang sa gale ka bothabote ntate a ke utlwe lebitso lena la pele le hopotse jwang mong hadi le hopotse jwang ya ntate ka bothabote ka mona ke sa gale fanya ya ntate ke kena ho ntate bothatsa mashala mona mongaka ke utlwile bona ha bolela hore batho ba batla ho senya lekgotla la polasi ka dipolitiki tse ditshila jwale nna ke mo fa maikutlo hore jwale ha ile mona e le moetapele ka bona hore na motho ha a ile party pele jwale bona le batho ba sebetsang ditaba hampe ka ga party ka ha ke mo nga ile nga yala batho ba a ile nga yala mo se bona hore polasi teng ka yelo ka taba ile batho ba samamele ile batho ba ona jale mo ferefere kae ona jale mo ferefere kae ha ntse le ka ga fotla fotona ka mona ona ya ile mo ferefere e re ha o bua di khetong la bona ka fela se sa batho ka hore ba emela di khetho mana ba se ba ndora ba khotso khotso mala wa motheo ile o suta ka go bata o tla ka khotso ta ka paka ka ma ta aba tuan ba ka ba empa ba ka ba diwa wa ka ba emela di khetho o ka mpa o paki bo ila ka ba le nyewe mona ya ka le khotla ba sha ba tsodi khetho ile ba na yena batho ba ne ba susumetsa taba ena hore ibe di khetho tsa ba sha di senywa ka magolo ene le yana ka pelepele le yana ka pelepele ba tshemba ba etsa go lonta abu ona le bopaki ba o ene le yana ka pelepele ya nda le ke na ka to di le ba na yena le motho le ngane nga a eme di ka domo ntse le ka pati ya lona bona le ga ne ba di ka ba sha mo le nda le ka sa go nna le hona wa o ntate re a o leboha ale bo ntate re a o leboha mo Africa FM khotso le bona lo ne dale nete khutela handa teng ya se ala ena ya diam utlwa e dia kgetlo la boha ya hore na o ye yang pamane ke le di ho le ba hai abana se di ka tsi ta de ka ba abana ni wa ka dilong ha bo ya hore ke o ta ba ka ba na hai ho ke go tloa mona mo re teng ya teng ba busi le busi ya ka bitsang go tloa mona mo re teng ya teng ke ka ha ke na busi a ke le ntse ke mata le bo ke ka me ba di sa tsile le gore compensate ke ka ba shi bona yi ya para
ha ona se se sa ba matsalo ke di ko ta ba na e bo ko sa na se ke le ke ba se ke le ao anne ke bo ke ta ba ina nda ke ya ka buka e bua kgetla brago di ntse di ma le ke kgetla brago buka e go buka e ngwa mai ke ma bo ke ke khorisa ke le mo ko ale ko kumona yo le nna ke ke thothomela ke tsile ke ore ha le tsa tshere ha wa tshwanela o itse le rata ke tsama ka molao o tsamaisa go di na ka le re a leboha ntate le hlohonolo nete re a leboha monghadi mo Africa FM dumela o mabedi khotso era ke mo fete ka nna eo re ke fete ka mo he mosotho motle ke la bohlano la bohlano ale la bohlano tjena ke batla mafurufuru fele ka re ha ke ikutlwe mo Africa FM khotso ere ke mpe ke bone he mosotho motle ha e robellana tjena mo mamedi dumela ke fitse ka Mandai ke nna ha se ke ka mona ka boemo ha ntate Ramandai ha ya ne ke kena ho moetelli pele wa SA go mona ka dimo ja pele kana nna di mo go tsa potso e bohlokwa ha ho mme e ka tuki ya ba se tshile ho yona ha o mo botsa hore ge a utlwa e di ga bona ho polomito e sereng ke ya go sebetsa nna pela re ata kina tabeng go go bane a e fumane pele a fumana mosebetsi ona o fumantshitsweng ke batho ba motete o fumane polomito Afrika Borwa go bane ka nako eno ona sodi mosebetsi yare ya ba o fumana polomito ha hlalosa bona o fumane ka di modifi a jona so mosebetsi mo o ba twa motete wa moshilong ona ka selemo sa ketetse pedi mashome a mabedi a metso e mmedi yare ke belaela nanda de sakane hore a tsaile bona batho ba motete ba sa moshilo mosebetsi a se le bona ba tshwanela hore nako e tlang ba ke ba ikiditse hantle ona go ntse re bohlokwa hore date mojapela tshwere polomiti ya go sebetsa naheng e nngwe na jwale ba mo mosebetsi o mong hape hona ha bona mo le yena nna le mojapela ke nana go tshwanela ba e hantle ka ba go ba ikutlwa ba ke bona ka nkane ha tshwanela go tshwanela kgethe le yena hore na o sebetsa Afrika Borwa ndadi na re tshisuya ha mafafa sebetsa le tso mo ke a le bua wa halo o lokile ntate tsaka bjale fela re a leboha monghadi Ramandai che maikutlo a hao ke a hao jalo re setjhaba sa motete se etse jwa tate Ramandai o etsa jwa mothelo wa diphakweng banna diphakweng mo Africa FM khotso go tsa morero ke nna ka mogotlo ntate moholo go tsa ke bona marandra mona hore ka rota re ka dijo ka mafafa ka bua he o motho eno wa bolasa ha o mogotlong mona ke bolasa ke tsebe mothabuti ke a hore ke le hlatsipa la ho fele go lokile ke tlatla ke ngola ke tla tshwara ka 80 ha ke tswa eso o se a lokelang go sebeletsa ke hore yena le baetapele ba bang ba tshwarane ka matsoho hore ditshitla tshireletso le makulwana a ka thoko molao le sephumona a gauta ho bolaya batho ke mosebetsi o ba lokelang ho etsa ono hobane nnete e salang ko hore go tloa selemong sa 1970 ditsi tsa tshireletso le sephumona di la tsa fetolelwa boikarabello ya ba hara boikarabello bo bong ba tsona e ba ho bolaya batho ke le bolelle mo re putala tsongo pela skili sena se se tsa talang
ho na le mabitla a tsheletseng mono ao ke belaelang ene a matwai a na bolawa ke koyoko e ne entswe ka tsheleng nka morena Diboho nka e ileng ya ja nku ya ja madi a nku a tjhesa ha ho bobebe hore e tlohele ho ja dinku a tsela ya ntate ha ho bobebe mme ditsi tsa tshireletso Lesotho mona ho bolaya batho ho tsona ha se ntho e bobebe haholo ho tswa re sa tswa mona mo sepolesa ka kotloloho pusong ya batho ba neng ba kene ba re ba tlo fedisa ya masole a e leng potsa go thula tela ka mokgwa ba neng ba tlhalosa e ba bane ba bula kotopo e nngwe ya ntho 20 batho ba gakatwa ba shwela diputsong tsa mapolesa ntse batho ba kgathaletse diputsong e le go fikela dipolotiki tsa Lesotho ka hare ho tsona banna le basadi ba ka hara tsona ba baetapele ba dula fatshe ka nnete yotlhe ba hlatsisa ditsi tsa tshireletso madi ana a Basotho ao di a thasellang ha ona moriang hopola ka matsekeng wa hopola ona masole a bona ke batho ba Lesotho ba matsekeng moo o tlo ba twa tuya mao banyana moo puso yona ya ntate Lesotho mona ntate ho fikela baetapele dipolotiki ba tshwarana ka matsoho ba dumellana hore ba hlatsisa batho ba takatso ye ya ho bolaya Basotho bao ba hiretsweng ho ba sebeletsa ka nnete ha hona moriang ha kgutla Afrika Borwa mono ka morao a lokena ena le baetapele ba bang ba le ho mono ba teng ke a mo utlwela ka nnete e ke be ya re bololo o tlile mono eme ya ba o kgutlela lephakatla di mono ho bua mati e ne le morena la bila haholo da Mshasha ele phakatlane le phokotori Africa FM khotso abadellang ba tsala tlobe ntate Ramatshella ke saisha maikutlo mo hlomphe ka taba ya monontsha ha e sa re tsebisha monontsha hore re ikopanye re ngodise re ntsha ditjhelete re tsalwetsa ona manyolo a teng ditogong empa jwale ho bonahala nko ena e hana ho tshwarwa ke maminya ke sefuwa hore tswa maminya ha o nko ho tswa le minya fela jwale nako ya temo yona e ntse e fela mme ka tsebo yaka ke re tseba ho lotse lekala la temo le fuwe mokotla o motle wa tjhelete hore e tele ebe hana jwale ke na le menontsha le dipeo le ditjhefu kaofela ntho tse jwalo empa jwale ha o bone tlhasenyana ya hore re tla ba le manyolo mohlompe jwalo abo ha wa phatlalatsa hore manyolo a teng kapa o setse phatlalatseng ho itse re ntsha tjhelete ka ba ka isa fomo ka mane ka ditsing tsena tseo thweng ke tsa temo mona mabatoweng ba re tla tlametswa pela tsengwana ha o so ka ho wa le motse re ikopantse ka metsi ha o so be le motse o tholang manyolo ho hang o tsebela ba tloella e sola pela tsengwana ho tlameha ho kena 4,500 a menontsha fela ha ona letho le seng le sae ha di dumelo ga teng ha le teng ha te o setjhaba ke o thwe le ntsha bokae mo o ntsha tjhelete monontsha mokotla wa teng ke lekgolo la maloti le 50 mme jwalo santse a fetana le bo dipeo jwalo mokotla o le mong ke lekgolo go ntse go shebwa gona dieke dintho tseo di lemang boholo ba ena bo bokae jwale ge ntshitse tšhelete kalo ge e bokeleditše ka metsene e sang le batloa la tratshou kaofela fela ke ge nkwa e hana o tshwarwa ke sefuwa go etsa mamenya ga gona le tlhasenyana ga o so be le motsolo mongwe ga o so be manyolo a kenang ka ga tratshou kamo re ya le bondate a ke o kene he ntate Thabo Mofosi ko e arabele ntate Thabo Mofosi ntate
ke mo bala hara matona a mang a sokodisang o a sokodisa wa tseba ha o mo batla ka ditaba hana a mang ke a feng gore matona a sokodisang ke a phanya o be ke a leftileng tšhem ke ne ke phaphatha diphala tsena tsa makala tse sa sokodising ho na le matona a sokodisang kore ke ba tseba gore na go araba fela mo o bona ntate Thabo Mofosi o tla mo sokola o bona ntate le bona le phepho o tla mo sokola le tona la ditšhelete o tla le sokola a o le batla re tlo hlalosa ditaba mona mme re tshedisitswe matlanyana o tla mo sokola ana e mong ke mang ana matona ke bo mang ba a o le la ntshetsopele a setšhaba ha qala bona mohala ka fela ao thata fela hana le leng ke le fele tona tšhe matona a sa sokodising wa tseba go fana ka ditaba tšhe ba sa sokodising ka nnete kore e tla re ga taba le teng a o arabe e seng a na re hei kapa tlwaele mohala e be walo tate dimpho yela a sa e araba mehala a phutselatso go hang ba tla ditaba mona tse amanang le setlhopha sane se sa tonakgolo se etsa sa ishaba fela mehala ba itekang ke bana matona ana e re ke bona tšhe tate le jone Mpotšwane ha a sokodise ha le sokodise letona leno le araba ditaba ha le sokodise gore le tla tla tšhe le tlo araba ditaba ka mo a arabang ka teng letona le sa sokodiseng gape ke le fela monghadi le tsematontshe eno wa tikolo wa tseba ha sokodise letona le na le sokodise leno letona le leng ke le fela le sa sokodiseng tšhe monghadi Mohlome Moleko hai a ke sa mo bona hantle matsatsi a ke sa mo menthati yena a o na bui ge le kopanong ofising ya tona kgolo a matona a se ka nna araba ditaba di tla rajwa ke bahlanka kwa ho na le tse hlokang ho jana re fuwe monyetla wa bua ne ke tla re ho na le tse hlokang lona mo na tse hlokang lona bala au a sa sokodisa matona ka morapolelo eno ya menthati mono ofising ya tona kgolo le yena wa sokodisa kore ke re bana ba bona bangata ke bo monghadi Motlatsi Matepo ke bo bangata monghadi Richard Ramoeletsi ntate Ramoeletsi le yena wa tseba ha sokodise Mosotho motle ha o mo batla ka ditaba mona o batla gore a tlotla a hlalosa ditaba ntate Richard Ramoeletsi wa kena go hlalosa ditaba ntate le tsematontshe wa kena go hlalosa ditaba ntate le jone Mpotšwane wa kena go hlalosa ditaba tšhe ntate Mohlomoleko wa leka e mong ke mang hana matona ke bo mang ho na le a mang ho hang